Tuberkulosip tuniluunnera Kujataani ajornartorsiutaavoq. Tamanna peqqinnissaqarfimmiit innuttaasunut eqqumaffigeqquneqarpoq. Jamen, det helt afgørende er, at alle er opmærksom på, at personer, der Tuberkulosemik nappaateqalertoqarsimassappat ersiutaasinnaasunik inuit tamarmik alaatsinaannissaat mianersornissaallu aalajangiisuulluinnassaaq. Aallakaatitatta ilaanni asimi neriniartarfiit nunatsinni amerlagunanngeqisut ilaat aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Sakiallummik tuberkulosemik napparsimasut Kujataani amerleriarsimapput. Taamaattumik sakiallummut ersiutaasinnaasut innuttaasut maluginiaqqissaassagaat peqqinnissaqarfimmiit kajumissaaripput. Kujataani tuberkulosemik napparsimasut amerliartuinnarput. Hvis vi kigger tilbage bare de sidste 10 år, ja, så har der så Ukiut qulit kingulliit kingumut qiviassagutta ukiumut 11 12-illuunniit amerlanerusut paasisarpagut. 2017-imili tuberkulosilersut 19-iupput. Taamaammat ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Nunatsinni tuberkulosemik nappaateqartut 1950-ikkunniit 80-ikkut qeqqata tungaanut ikiliartoraluarput. Tamassumalu kingorna nappaatip nalaaneqartarnera qaffakkiartuaaqqilersimavoq. Kingornalu ikileqqinngikkunik amerleqqittarlutik. Kujataanilu tuberkulosertut amerleriarsimanerat peqquteqarpoq. Det har noget at gøre med, at når den her sygdom først har bidt sig fast, så er Nappaammik tunillatsisimasoqartillugu katsorsaaniarneq ajornartorujussuuvoq. Tunillaatsitsinaveersaarnissamut suliniuteqarneq sivisoorujussuussaaq. Tassami nappaat tuniluuterusaaginnavittarpoq. Tuberkulosip ilisarnaataasa ilagaat quersukulunneq, sanigoriartupiloorneq, unnuami kiaguttarneq, qasoqqajaanerlu. Jamen, det helt afgørende er, at alle er opmærksom på, at personer, der har Tuberkulosemik nappaateqalertoqarsimassappat ersiutaasinnaasunik inuit tamarmik alaatsinaannissaat mianersornissaallu aalajangiisuulluinnassaaq. Aammali peqqinnissaqarfimmit misissortittariaqarput. Tamannalu Kujataani peqqinnissaqarfinnit eqqumaffigineqarlualersimavoq. Tuberkulose kan jo vise sig på mange forskellige måder. Tuberkulose assigiinngitsorpassuatigut takussutissaqarsinnaavoq. Kujataanili peqqissaasut nakorsallu ajornartorsiut eqqumaffigaat. Taamaattumik nakorsaaneq innuttaasunut kajumissaarivoq. Det hele handler om, at vi skal prøve at stoppe. Nappaatip tuniluunnera unitsissappat tunillanneqarsimasut paasisariaqarpagut. Taakkulu katsorsarneqartariaqarput. Nunatsinni tuberkulosemik nappaatillit nunanut allanut sanilliullugit aamma amerlanerupput. Suliffissaaleqisut suli ikiliartortut Naatsorseqqissaartarfiup kisitsisaataasa kingulliit takutippaat. Juunimimi inuit 2135 suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarput. Suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut siorna qaammatip taamaalineranut sanilliullugit 399-inik ikinnerullutik. Suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut Nuummi ikileraarnerpaapput. Juunimi qaammataani 427 suliffissarsiorlutik nalunaarsimapput. Siorna ukiup taamaalinerani 546-ullutik. Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi, Uummannami Tasiilamilu suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut aamma ikinnerulersimapput. Maniitsumili Aasiannilu suliffissarsiortut amerleriarsimapput. Allaffissornikkut inatsisitigullu allannguinerit piffissap ingerlanerani suliffissarsiortutut nalunaarsuinermut sunniuteqarsinnaammata nalunaarsukkat mianersortumik paasineqassasut Naatsorsueqqissaartarfik tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni aamma allappoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat, ICC, Alaskami Utqiagvimi ataatsimeersuarnerat ippassaq aallartippoq. Ataatsimeersuarnerup aallartinnerani ICC-mi suleqataasersimasunik eqqaaniaanermi Hans Pavia Rosing sapaatip akunneri kingulleq toqusoq aamma eqqaaniarneqarpoq. ICC ukiut sisamakkaarlugit ataatsimeersuartarpoq. ICC-milu præsidentimik aamma qinersisoqassaaq. Ukiut sisamani kingullerni præsident Jusuf Ukaleq Igisiap pikialasorsuaq pillugu isumaliooqatigiissitamik pilersitsisoqarsimanera tanngassimaarutigalugu KNR-imut oqaatigaa. Suleqataaffiginikuusara tanngassimaarutigeqisaaralu tassaavoq pikialasorsuarmut isumaliooqatigiissitaliarnerput, Ukaleq Igisiak oqarpoq. ICC-p ataatsimeersuarnera KNR2-mi toqqaannartumik sisamanngorpat tungaanut malinnaavigineqarsinnaassaaq. Innaarsunni iluliarsuaq nunaqarfiup saavatungaaniittoq aserussagaluarpat ulorianartorsiorfiusinnaasoq annikillineqartoq Kalaallit Nunaata Politiivisa nalunaarutigaat. Aamma Innaarsuit taava aana iluliarsuaq. Assimi takusinnaasassitut tassa maanga aallaqqaammut uanersinnariarluni uunga ingerlavoq. Iluliarujussuaq Innaarsuit qanittuaniittoq nunaqarfimmut ulorianartorsiortitsimmat nunaqarfimmi najugallit nuutsinneqarallarsimasut ilaat angerlarsimaffimminnut uteqqissinnaaniassammata nunaqarfimmi ulorianartorsiorfiusutut ippassaq 10 meterimut nalunaaqutserneqartoq maanna 5 meteriinnanngortinneqarpoq. Aalisakkanut tunitsivik sillimaniarfissap iluaniimmat ippassaq matuneqaraluartoq taamaalilluni ullumi aamma ammaqqinneqarpoq. Pilersuisoq innaallagissiorfillu illullu sissap qanittuaniittut suli ulorianartorsiorfiusumiittut matoqqatinneqarlutik. Siullermik iluliarsuup nikinnera tunngavigivarput. Taava tassani iluliarsuup aserorluni malissuarmik pilersitsisinnaanerani aarlerinaammik naliliinerit kingulliit tunngavigalugit tassa appartinneqarpoq. Qanoruna nalilerassiuk, tassa nakkaassagaluarpat malerujussuarnavianngimmat? Imaattoq, tassa siku nikinnera tunngavigivarput. Qanoruna siku nikinneraninngaanniit taava arlaatigut siku tassaarsuartitsissagaluarpat taava malliit pinngortussat annikillinerummata. Issittumi Sakkuatooqarfiup umiarsuaa Knud Rasmussen suli Innaarsunniitinneqassasoq politiit ilanngullugu oqaatigaat. I really do want to see the survey. USA-mi 2016-imi qinersisoqarneranut atatillugu Rusland qinersinermut sunniuteqarsimaneragaanera Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinimit aammaarluni akerlilerpaa. Taama oqaaseqarpoq USA præsidentia Donald Trump ippassaq ataatsimeeqatigereerlugulu. Let's have a look at it this way. Ima qimerlooriartigu. Amerikami qinersisoqarnerani Rusland akuusimasoq inuit oqalupput. 2016-imi eqqaareernikuuara oqaatigeqqissavaralu. Neriuppunga Amerikami tusarnaartartut oqaatsikka tusaalluassagaat. Siullertut Rusland naalagaaffittut USA-p ingerlataanut qinersinermulluunniit akuliunnikuunngivippoq. Isikkamik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngortut suli nunaminni Frankrigimi tikilluaqquneqallattaapput. Aajuna præsident Emmanuel Macron nulialu Brigitte Macron pissartat pilluaqqugaat nuannaaqisut takuneqarsinnaavoq. Frankrigimiut nunarsuaq tamakkerlugu arsaalluni pissartanngorniunnermi 1998-imi kingullermik ajugaapput. Hawaiimi qeqertat ilaanni Hilomi innermik anitsisartoq ippassaq anitsilermat takornariartaami ilaasut 23 ajoquserput. Takornariat ilaat takornariartaat ajutoormat takunnippoq. We seen parts of the lava on the vessel when we pulled up to it. Innermik anitsisartumiit aniasoq laava angallammut tussimasoq takuarput. Ilaat angisoorujussuupput angallatip qalianut, angallatip sinaanut, kiisalu ilaasut akornanniittut takuagut. Takornariartaami ilaasut ilaat uppatimigut napisimasoq oqartussanit oqaatigineqarpoq, allallu pingasut ajoqusernertik pissutigalugu napparsimavimmiittut aamma oqaatigineqarluni. Ilaasulli allat quutitersimasut, kimillatsersimasut allatigullu ajoqusersimasut aamma oqaatigineqarpoq. Aasarpalaamik naggasiuteqariarta. Asimukarniartilluta immaqa amerlanerpaasugut taquanngikkutta nammineq pisatsinnik igasarpugut. Nuummiilli 50 kilometerisut ungasitsigisumi Qooqquni neriniartarfeqarmat inuit amerliartuinnartut aallarlutik neriartortarput. Asimi neriniartarfiutillit Qanoruumiit pulaarpagut. Agguerpaluk. Erruerpaluk. Støvsugerpalullu. Qooqquni neriniartarfimmi sulisut ullup qeqqa qaangermagu neriartortussallu siulliit takkutilermata ulapputtunnguupput. Ippassaammalli tassa arfininngormat ulapinnerusimaqaat 150-immi missaanniittut maanga neriartorsimapput. Vi havde rekordantal af gæster, der kom og spiste på en dag. Ullormut aatsaat taama amerlatigisut neriartorput. Mads Bechip nuliatalu Tiippip Qooqquni neriniartarfik eqqaanilu illuaqqat unnuisarfiit 2013-imi ammarpaat. Taakku aasaanerani tassa maajimiit septembarip tungaanut ammasarput. Inuillu maanngartartut amerliartuinnarput. 2013-imummi sanilliullugu siorna neriartortut marloriaatinngorsimapput. Asimilu neriniartarfeqarnissaa pisariaqarsimasoq malugisimavaat. De vil jo have en Inuit angalaaraangamik ornitaqarusuttarput storfissaqarusuttillu. Neriartuinnaratilli aamma ataatsimut susaqaqatigiillutik aallaarsimaarusuttarput. Maanga neriartortartut tassaanerusarput Nuummeersut aammali takornariat amerliartorput. Taamaattumik tamanna aamma piareersimaffigineqarpoq. Det skal udvikles. Vi skal have Inerisaassaagut, illuaqqat arfineq-pingasunik ilassavagut, taava katillugit 14-inngussapput. Neriniartarfik imaassinnaasoq aamma allagipput. Mads Bechip Qooqquni 1980-ikkuni hoteleqarallarmat sulisimagami tamaani neriniartarfiutitaarnissani takorluugariuartarsimavaa. Takorluukkanilu piviusunngortinniarlugu illu neriniartarfiliariniarlugu 2011-imi pisiaraa. Asimili suut tamarmik eqqissisimaneraluartut neriniartarfiuteqarluni unammillernartoqarnera ilaqutariit nuannaraat. Det er jo ikke kun en restaurant, det er jo også en Neriniartarfiinnaq ingerlatinngilarput. Kloakkeqarnissaa, imeqarnissaa, innaallagiaqarnissaa, seqernup nukinnginik innaallagissiutit, puttasut aqqusernit allallu aamma suliarisariaqarpagut. Aammali neriniartarfitsik nammineq pilersorneruimallugu naatitsiveqalersimapput. Men når folk de bestiller ting og sager, så får de som regel et salatblad med. Neriartortut inniminngaanni tamani salaatit nammineq naatitagut ilaasarput. Neriniartarfimmi sulisut arfineq-marluusut ulapputissatik inaarsarnialissavaat. Ulapissanerlutimmi silamik ilimasaarutini takusinnaareertarpaat. Der er godt vejr inde i Nuuk, så der kommer nok en hel masse gæster i dag, tror jeg. Ulapissaqaagut. Nuummi silagimmat neriartortoqassaqaaq. Immaqa 100 misserluinnaat neriartussapput. Ilaqutariit kangerlummi neriniartarfiutertik matugaangat Nuummi aamma neriniartarfiutertik ammatittarpaat. Aqagumut silamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaami seqinnilaanngikkuni seqinninngaatsiassangatinneqarpoq putsertarsinnaassallunili ataatsip tallimallu akornanni kiassaaq. Upernavimmi nuiassaaq putsertarsinnaassallunilu piffissalli ilaani seqinnilaartarsinnaassalluni. Kiaganilu issinngikkuni tallimat tikillugit kiassaaq. Nunatta kitaata sinnerani nuissartassaaq erseqqarinnerusassallunilu sumiiffiilli ilaanni ullup naajartulernerani seqinnilertassangatinneqarpoq. Sumiiffiit ilaanni aamma putsertassangatinneqarluni. Ullup naajartulernerani kujasi kangisimmit avannaq kangisimmillu suffarississaaq. Kujasinnerusumilu kujasi kippasimmit siallilertassangatinneqarpoq. Tallimat 12-illu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianerussaaq sumiiffiillu ilaanni ullup aallartinnerani siallilaartarsinnaavoq putsertarsinnaallunilu. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnilaartassaaq piffissalli ilaani nuissartarsinnaassaaq putsertarsinnaallunilu. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Ittoqqortormiini nuianerussaaq ilaatigullu siallilaartassangatinneqarpoq avannamillu suffarissisarsinnaassalluni. Aamma putsertarsinnaavoq pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, eqqaamallugu nutaarsiassat allat knr.gl-imi atorneqarsinnaammata unnussiorluarisi.